Jing mơguah lĕ mơguah 6 mông, mơdah kơ ană ƀôn sang yơh lĕ kơ tơlơi ruă ruê. Tui kâo ƀuh anai lĕ, ană ƀôn sang ta lu mơ̆n kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi đaŏ. Laih hăng tơlơi kơnuk kơna, ta mĭn lĕ kơnuk kơna ñu kơjăp yơh ta ƀuh anai yơh. Yua hiư̆m pă lah hrơi anai ta ƀuh anai jơlan lơ 14 tơm dih lĕ ñu mă, ta pôl ñu mă trong nội bộ của đảng ñu mơ̆n, sơkai Lưu Bình Nhưỡng anŭn. Tui ih ƀuh yua hơget lĕ ñu mă sơkai anai lĕ, hơget tơlơi soh sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai lĕ. Snăn kơ ih, kơ ih anai, kơ ih anai, ih lăng ñu ƀuh lăm TikTok. Lăm YouTube, kâo ƀuh ñu ƀuh. Ñu laĭ, hrơi anai, phung đảng viên drei, phung lãnh đạo prŏng drei, biến chất, thoái hóa ñu. Thoái hóa biến chất ñu lĕ. Sĭt ñu pia biến chất anŭn kơ thâo, chất anŭn kơ mă, chất mơ̆n, mơ̆n ñu, mơ̆n ñu, chất mơ̆n, chất anŭn cay đắng. Lu chất ñu pia. Drei ƀuh ñu lĕ thoái hóa biến chất. Sĭt ngă, jing sĕ sĭt drei ƀuh biă, tơlơi hơdip ñu, rai ñu, sĭt. Rai jing ƀă, jing sĭt. Thoái hóa biến chất, rai ñu sĭt. Đi ƀuh ngă lĕ ñu ƀuh tăp rai, tăp rai, tăp rai ñu sĭt. Tăp tŏk ñu, tăp lăm yua, jăm jăm. Snăn ƀuh blŭ jing lu ñu, ñu blŭ ñu pô wang. Ñu yơh dŏ msĕ si đại biểu quốc hội ti Hà Nội ñu. Ƀiădah ñu blŭ msĕ snăn. Jing ñu blŭ msĕ snăn lĕ, ñu đaŏ, ñu đaŏ kăp ñu mâo, ñu ám chỉ arăng, snăn, snăn. Ti anai jing ñu lĕ jing pơngăn, ih ƀuh yơh. Sĭt ñu pơngăn, jing drei ƀuh anŭn ñu pơngăn anai, jing ñu khai thác cát bất hợp pháp, ih ƀuh yơh. Thâo, ñu mâo cát ñu, ñu pia thoái hóa ñu, ñu čư̆ ia đe ia, ñu pia ñu. Ñu mă mâo kăm nhà nước thúc, ñu jing prŏng. Lĕ anŭn ñu jing čang. Snăn anŭn anŭn ñu cạnh tranh. Pô lăng ñu čuah anŭn jing msĕ si, jing ngăn jing ăl pô msĕ si ñu brei mă čuah. Ñu pha. Ñu pha lĕ snăn. Hàng tỷ, hàng tỷ, tăm ñu pha. Čuah. Anŭn. Ƀuh yơh. Snăn ƀuh ih tê čuah anŭn tê anŭn ñu anai. Nguyễn, čuah ñu, Nguyễn Minh Cường. Yơh, yơh. Nguyễn Minh Cường. Nguyễn Minh Cường. Nguyễn Quyết, Quyết Thắng Cường. Nguyễn Minh Cường. Či čuah. Snăn pô kăn anŭn jing, yua anŭn gơ̆ ƀing tăng ƀing găl, lŏng čĭ ƀing čăm, lĕ anŭn, lŏng kiăng kơ ôh wa lĕ ñu. Snăn lŏng truh kơ Lưu Bình Nhưỡng. Snăn anŭn truh kơ Lưu Bình Nhưỡng anŭn, jing anŭn ñu, ƀuh yơh. Snăn kâo ƀuh mĭn ai, anŭn čang mă ñu dŏ mă ai, kơ si lĕ, yua mơ̆ng tơlơi ñu dŏ, ƀuh yơh. Ñu laĭ lĕ, msĕ si, hrơi anai, phung đảng viên, phung lãnh đạo prŏng, phung cấp cao, thoái hóa biến chất, ih ƀuh yơh. Ƀuh blŭ, snăn yơh jing, ñu blŭ, lĕ ñu blŭ, lĕ siam lăm ñu, lăm ñu, lăm sơ, lăm ñu, lăm, lăm mă ñu. Hrơi anai tăm dŏ, msĕ si kê khai tài sản ñu, tăm dŏ, kê khai tài sản ñu, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng mă, sĭt ngă, tơdah lu ñu sŭ ngăn, arăng ƀai čang kơ ƀing ƀing ñu wai. Tơdah ƀiă arăng lu ñu sŭ kơ ƀiă, sĭt tơdah, năng ai ñu, lŏm lŏm sĭt. Ƀiădah ƀing ñu wai, ñu plak ƀing ñu, ƀing thâo wai. Sĭt ngă, kơ tơlơi ñu ƀuh, sĕ si chuyến bay sĕ ƀuh nă. 18 người của mình here, cầm đầu mình quyết. Ƀiădah lĕ khắc phục hậu quả ñu sĭt tơƀuh. Amăng sĭt ču ƀing ñu. Lĕ anŭn thậm chí, hlơi mơnăn, lŏ ƀing sang ƀar, ƀing ƀar, ƀing ƀar ñu. Jing lŏ dưi khắc phục hậu quả lŏ ƀing ñu. Ih ƀuh yơh. Jing ta lĕ mơ̆ng jing lĕ khắc ƀing sŭ ngăn. Lŏ ƀing ƀar ƀar ñu pia đảng phái ñu, ñu bảo chê, kơ tăng kơ phe ñu, phe phái ñu yơh. Snăn mơ̆n ih kơ lu ñu anai. Ngă ñu dơ̆ mă, gih dê lĕ mă, lĕ ƀar ƀar lŏ mă ƀar, anŭn ñu pia đảng cộng sản. Tốt lắm, yua ta yua đảng cộng sản lắm ƀar. Ok, bơni ih lu. Yua anŭn anai tơlơi tham nhũng tham ô, tơlơi ƀơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang, tơlơi jing mơnuih ñu ƀing ană ƀôn sang ñu hmâo pô čŏng lưng ñu jing, anai yơh. Sơkai Nguyễn Cường lĕ, sơkai ñu, sơkai Bình Nhưỡng yơh. Lưu Bình Nhưỡng yơh, čŏng lưng tơ ñu, ñu tui ƀơ̆ng lŏn, anŭn tui sĭ čoh anai yơh. Yua lĕ mơ̆ng, kơ anŭn mơ̆n. Tui kơ ƀuh, ră anai lĕ wơ̆t ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega tăm sĕ mơ̆ tơlơi công ty tui gah kơđi, công ty Quỹ Đức gah anih, xã Ia Hla, Chư Sê, ăt mơsĕ anŭn mơ̆n. Ñu khŏm hmâo pô čŏng lưng mơ̆, đang mơ̆ čŏng lưng tơ ñu, yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ƀu tui ngă ôh tơ ñu jing. Sa dơ̆ng lĕ ană ƀôn sang ta kơƀah tơlơi hră mơar, ih nao pơ xã pơ ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh pơ ñu mơ̆n, nao pơ huyện pơ ñu sa sel jing. Anŭn jing ñu hmâo tơlơi mơnuih čŏng lưng ñu laih. Tui sơkai, tui sơkai Lưu Bình Nhưỡng anŭn lĕ, ñu lĕ yua kơ Yuan ñu pô ñu ƀu dưi ƀuh ngă pơmă yơh. Hrơi tăm brơi blan tăm dih ta ƀuh Lưu Bình Nhưỡng hiăp djơ̆, djơ̆ pơmă anŭn ta mĭn ĕh. Samơ̆ ta ƀuh, ta ƀuh ta chính thức ñu ih sun ngăn. Ñu ih ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang tơ̆n ta ƀuh ñu rŭng ai trong nội bộ của đảng ta ñu ih. Pơ tơdah đảng ñu sun ngăn, đảng kơnơ̆ng ñu mă krư̆ pơ tơdah ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Tơ hing hlâo yơh, ană ƀôn sang ta. Ñu anŭn kơnơ̆ng sun ngăn lĕ ñu lĕ kơnơ̆ng lui bruă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi biă kơ lĕ 5 gram tơm anŭn ñu, hmâo krư̆ lah. Tui ta ƀuh trong anai ƀô̆ đang ñu kơnơ̆ng ƀâo čê hrŏm yơh dơ̆ng tơ ñu. Kâo ƀuh anŭn. Tui ih ƀuh mơ̆ng anai Đảng Cộng sản Việt Nam kâo kiăng tơña ih biă. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi phát triển ñu yua kơ tơlơi nhân dân laih dơ̆ng nhà nước vì nước, vì dân vì nước ñu lĕ tơlơi phát triển dân giàu nước mạnh hiư̆m pă. Tui ih ƀuh phương hướng tơlơi kơnuk kơna Việt Nam anai kơ kiă kriê ană ƀôn sang hiư̆m pă ră đĭ biă mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu nao ngă tơ anai. Snăn wa ñu tin tâo rĭm siam. Jih jang tơlơi ngă Việt Nam, Cộng sản Việt Nam. Tơlơi blŭ ñu siam snăk mơ̆ng tơdah Việt Nam tơlơi ngă. Mơ̆ng čŏk sa tŭ ta tŭ sĕ ñu laĭ. Yua kơ dih tŭ laĭ, tŭ ñu ñu si sa ta. Si kơ thâo, si kơ thâo ya. Yap, blŏk ngă. Drei ƀuh, tơdah ih deh, ñu mă lăm ih deh. Ƀuh yơh. Tơdah ih mă, ñu mă lăm ih deh. Rơ̆ng kông ƀuh ñu nă. Ƀuh yơh. Rơ̆ng kăm ñu nă. Snăn. Tơdah ih đăo ih deh, ñu mă kơ ih đăo ih deh. Ih deh tơlam ñu phak ih deh. Yap dŏ ih mâo. Ñu tĭk thu jih, ñu mă jih, ñu glông, mơ̆t kơ ñu jih. Ih yap dŏ mâo. Kơnơ̆ng phản động của tôi. Sĕ si dơ̆ng anai. Ñu bất tranh là, ñu chiến tranh, bất tranh của nó. Ih hình dung ih ƀuh, sĕ si là ih ta bom rồi mà. Ih jih mơ̆t kơ. Lĕ anŭn wai anŭn, kơ čŭk, rĕ ih bom. Sơnai yơh anŭn. Či ñu pô đi ya bang sang, ƀuh yơh. Djŏp ih lăng glông, djŏp lĕ lăm ñu quản lý ñu mă. Lăng yơh. Yua anŭn ta bang sang, tơm bang kasu, hlŏng čŭk kơ, čŭk kơ Việt Nam. Yua ai anŭn. Đảng Cộng sản anŭn nhà nước, drŏng, ƀôn sang khăp anai. Jing có quyền khăp anai. Lĕ anŭn phung čŏk phung đảng viên, cộng sản. Ñu anŭn si ngă, ñu iâu tam ya, phung bộ đảng viên, phung khua ñu. Ñu ƀơ̆ng lu srăng, đảng sẽ lu ñu. Arăng mă yơh dêh thâo, arăng sa lu thâo, kâo čang lu ñu. Lăm ƀôn sang ñu mă yơh. Ih ƀuh yơh, nao mă čŏk ñu. Ñu chia đôi ñu ƀuh. Ñu lơ, anŭn ti, ƀuh yơh, sĕ ti mơ̆ng ti anŭn. Anŭn ñu tơlơi ñu blŭ, ñu laĭ. Sĕ si tơpŭng anŭn, ñu blŭ, ñu laĭ. Sĕ si ñu laĭ anŭn, ih ƀuh yơh. Si ngă ñu laĭ. Ră anai hin đảng viên, phản bác chính sách ñu laĭ. Ñu blŭ, arăng kơ ñu blŭ, kơ ñu pô jing, ih ƀuh yơh. Sĕ blŭ anŭn, ñu tăk, ñu yơh ƀuh. Ƀuh anai, arăng mă ñu yơh, ƀuh yơh. Yơh, yơh, yơh. Snăn jing ñu laĭ ñu jing. Ƀuh. Đảng. Snăn si ñu pô đi ya. Ñu pô jing tơm kơ pô kơ ñu mă, ñu jing pô. Anŭn pah pah ih biă, pah pah ih biă tui ta lĕ anai, tui ta ƀuh Yuan anai, yua, yua vừa ăn cắp vừa la làng ấy jing ấy. Yua, yua anai. Yua jing Yuan, vừa ăn cắp vừa la làng. Jing yơh. Anŭn kâo kiăng tơña ih dơ̆ng sa kơtrĕč dơ̆ng biă tơ dŏ dŭm mơnit dơ̆ng. Anŭn anai hă anai lĕ ană ƀôn sang ta hă anai gah huyện Phú Thiện lĕ, rĭm thŭn ñu hĭ čih ană ƀôn sang ƀơ̆ng plơi pla ñu čih hĭ tơ ih rông asâo ih dŭm drơi anai boh sang anai, pui dŭm drơi, mơnŭ dŭm drơi ñu čih hĭ kơt tŭ yua, kơt tŭ yua kơnuk kơna ñu čih anai lĕ. Rĭm ƀôn sang, rĭm boh sang ñu hĭ čih anai. Hiư̆m pă Dak Lak mơ̆ mă hăm sĕ anŭn hă? Ñu čih anŭn lĕ snei ƀă. Ñu kiểm kê, ñu thống kê, lĕ kơ ih hmâo ƀôn sang. Sa ñu tính thuế. Dua lĕ, ñu čang báo cáo, ñu báo cáo, ñu laĭ, bộ này phát nghèo, phát giảm nghèo lĕ. Ñu hmâo bê, ñu hmâo bui, ñu hmâo kĕp tam năm lĕ. dưi xóa đói giảm nghèo anai. Ƀuh yơh. Mơ̆ng kơ nước ngoài thì ta các bộ nghèo rồi thì ƀiădah ƀing ta anai xóa, snăn lah, snăn ñu thống kê anai sa, xóa đói giảm nghèo. Dua lĕ, ñu čang sĕ si dŏ hơdôm tài sản ñu mơ̆n, tài thuế mơ̆n. Jing tơlơi abih bang kơ tơlơi bruă ñu ngă anai jing ñu lợi dụng ană ƀôn sang, ñu kiểm kê danh sách ñu kiăng đóng thuế ană ƀôn sang, ƀơi kiăng xóa nghèo jing ĕ. Ti hmâo anai anŭn, du bê, du bô, du tui. Ti bê phat anŭn. Ti hmâo kơ hmâo, hmâo anŭn. Lĕ anŭn mă, anŭn ñu pơkă anŭn, mơi đăng anŭn. Tức là, ti hmâo sang, ngă từ thiện, ti dah hmâo sang, kơ pô, kơ ngă, kơ pô siam sang. Lĕ anŭn ñu laĭ, kơ ñu đu anai. Kơ anai, kơ anai, ya hmâo, kơ yơh, kơ sang. Lĕ ih hmâo, lĕ anŭn ñu ba ba kơ ñu tăng tip, mơ̆ tai năng, mơ̆ đi mă kơ đah. Snăn ba tip lơi. Snăn ta, ñu chia chác các phần, ya. Ta cũng được cấm mà. Thun năm sẽ lưu bình nhưỡng này nguyên một cái bài mà khác mà nhé. Đọc chi khác là một công ty mà. Ñu đảng viên mà, đảng viên jing đại biểu cho công dân kia. Đảng viên ấy, nghe không? Đảng viên ấy, sẽ xì bạc không thấy đâu. Anai đảng viên là xì bạc, được đảng viên khai thác cái chất, jing ñu cái chất. Ñu phải, giờ ra ñu kiăm sinh, ñu ấy jing là về, ñu một trăm. Jing ti kiăm sinh nhá. Bất kể bộ gì đó. Anai cái phần. Ok. Bơni ih lu wai ñu mơ̆ng anai abih mông laih mơ̆ng mơnit mông ta ruai lu đơi ayŏng adơi ta hŏ. Rơkâo lĕ abih bang ană ƀôn sang ih sem lăng tui ayŏng adơi kơmơi ruai mơguah anai 6 mông. Thâo kơ ană ƀôn sang grăp hrơi mông kơ ruai kơ ană Cộng sản Việt Nam. Bơni.